Loron di'ak maluk karenain Tatoli Atuál ninian, ohin nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hahú tan lansamentu estrada ligasaun husi Betano Fatuberliu ba Natarbora. Projetu reabilitasaun estrada husi Fatuberliu, Same, Betano, ne'ebé kaer husi empreza lokál na'in-tolu, mak hanesan empreza Linater Unipessoal LDA, ho montante orsamentu millaun 3 liu, nune'e mós empreza Lise Construções Pessoal LDA, ho montante orsamentu millaun 3, ho durasaun fulan 12. Aleinde ne'e mós husi kompañia Tinolina Unipessoal LDA, ho montante orsamentu hamutuk millaun 4 resin, ho durasaun kontratu fulan 12. Aleinde reabilitasaun estrada ne'ebé halo husi kompañia lokál iha munisípiu Manufahi, iha mós empreza internasionál ne'ebé kaer no kanaliza bee moos, ne'ebé orsamentu kuaze millaun 15, ho durasaun loron 1095, ne'ebé kaer husi kompañia China Nuclear Indústria 22 Construction Co Ltd China. Iha oportunidade ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba empreza atu kaer obra ho responsabilidade, nune'e obra bele garante nia durasaun ba sustentável. Komunidade tomak, Same tomak, Manufahi tomak. Ne'e la'ós atu foti governu ne'ebé ha'u lidera ne'e. Ida-ne'e atu fó-hatene ba imi katak iha tinan 24 buat barak la halo hotu. 20 de maio ita halo 24 anos. Ohin husu ona ita hotu partisipa ba. Partisipa la'ós atu ba servisu maka husu osan iha kompañia, lae. Partisipa labele impede. Tanba iha fatin balu hakarak ba servisu, la hatene servisu, komu la bolu, sunu tiha ekipamentus. Iha fatin balu lakohi fó, hasun ita de'it. Delai, ida-ne'e mak halo ami moris, hasun ida halo sira moris, tinan ba tinan. Lakohi obra atu kontinua. Problema. Ida-ne'e, Manufahi ha'u fiar katak bainhira ita halo ho di'ak, buat ne'ebé ita tenta halo daudaun ne'e. Ha'u hatene buat barak, buat barak seidauk halo. Manufahi labele haluha, Manufahi parte ida de'it husi Timor, nasaun Timor tomak. Dala ruma ita hakarak halo buat hotu-hotu dala ida de'it. Hanoin katak ita mesak maka Timor-Leste. Ne'ebé husu maka ba kompañia sira. To you and to you. Quality. Without quality, we will kill you and we will kill you too. Quality. Maluk karenain Tatoli Atuál, hanesan ita-boot sira akompaña, ohin Primeiru-Ministru mós husu atu komunidade hotu kontribui, nune'e bele projetu ida-ne'e bele la'o ho susesu. Dala ida tan, husi sidade Manufahi, ha'u Anito Soares, hato'o reportajen.